E muai faatalofa atu le tatou polokalame foi i lenei vaega o le ituaso e ala i lau faafogafoga mai Amerika Samoa. Tatou polokalame masani foi lenei faatatau i le lesona o le faamoemoe. Soifua manuia le mamalu o le tatou atunuu ina mafai foi ona maua lenei taeao e ala i le alafai mai foi ma tatou feiloai ai foi i luma o le nuu ae le o tua o puapuaga o le olaga. Faatalofa atu foi i paaga foi o lenei polokalame o lo o fiafia e ala i le maimoa mai i vaiaso taitasi, o le soosooga foi lenei o le tatou lesona ma le lesona lona fa lenei, e i ai le talitonuga o se faamanuiaga a o tatou fetufaai i le alofa o le Atua i luga foi o le televise. Ua matou mafuta nei foi i lenei foi vaega o le aso, ia, o lou itu lea Tamatau o lo o alaala ma susu atu ai le susuga i le Toeaina ia Pepe i le tulaga o le Ekalesia i Malaeloa, ia faapea foi i le la itu le susuga ia Tavita Lole o le Toeaina o le Ekalesia i Alofau, ia ma le susuga i le Toeaina ia Chris, le tatou Ekalesia i Leone. Ia ma lou tagata faatauvaa o Laniselota Seufale, ia o lo o faaauau lenei polokalame faatatau i le lesona o le faamoemoe. Ae le i feagai tatou ma le tatou polokalame i le aso ma le tatou fetufaai e faatatau i le lesona fa lenei, ia o le a faia se tatou tatalo, ia ona amataina ai lea o le tatou polokalama. Puna mai outou ao. Lo matou Tama e o lo o soifua le lagi e faavavau, ma e ulava lou alofa ma lou agalelei i lenei vaega o le taeao ma lenei vaega o le aso, ina ua mafai foi ona taitaiina mai le soifua manuia o ou tagata, e mafai ai ona matou fesootai ma matou faasoaai ma fetufaai e ala i lau Afioga i lenei vaega o le aso. Faanaunau atu o matou loto i le mana o le Agaga Paia o le faiaoga sili lea e aoao ma faailoa mea sili ua e finagalo ai, ina ia aumaia ia te i matou le agaga o le taliaina o au Afioga, ma saunia ai ma tapena ai matou i le faamoemoe ua lata mai. Agalelei lau Afio i le faafofoga a lou tagata o lou atunuu i lenei ituaso, ia aumaia le mea sili ua e finagalo ai, ina ia mafai ona tolaulauina atu e ala i le faafofoga mai i le Suafa o Keriso. Amene. E i ai le talitonuga o lenei foi vaega o lenei vaiaso fou, i le soosoina o lenei lesona, ua tatou oo mai nei i le lesona fa, o le faaopoopoina atili mai lea o tulaga ua finagalo o le Atua ia soifua malamalama ai tagata, o ona tagata i taimi ma aso faigata po o aso o le iuga, aua o lo o faatauina lenei lesona e faatatau o le tapenapenaga ma le sauniuniga i taimi o le iuga. O lona uiga, e le toe i ai lava se isi taimi e tapena ai ma sauni ai le tagata mai valoaga ma faamatalaga ua uma ona tusia i le kanona a le Atua ma Lana Tusi Paia. O le lesona lona fa la lenei, o lo o faaautuina lenei lesona e faapea, o le faaolataga i le taimi o le iuga. E i ai le talitonuga a le au Pele aemaise lou atunuu pele Samoa, e ese talitonuga ma mafaufauga o tagata ma latou talitonuga aemaise le au kerisiano e faatatau i le taua o le mea lenei o le faaolataga. A ua faaautuina le vaiaso lenei, o le lesona lenei e faatatau i le faaolataga i taimi o le iuga. Se i tatou o lava la i le Tusi Paia ma le suesueina o le aumai ai le tali o nei fesili, ia o lea foi ua matou mafuta atu nei ma susuga toeaiina nei, o le a fetufaai ma aumai foi so latou lagona e ala i le taitaiga a le Agaga Paia i le taua tele o le faaolataga i le taimi o le iuga. Lau susuga i le toeaina Leaupepe, e i ai le talitonuga i le aso, i le maimoa foi ma le suesueina o lenei lesona, o le a sau saunoaga e faatatau i le autu o le tatou lesona i lenei vaiaso? Lau susuga i le Taitai, tatou suesuega o le lesona i lenei foi ituaso. A tau le upu faaolataga, o le sini lea o le faamoemoe tagata soifua uma lava. A o le autu o le vaiaso lenei, o le faaolataga mo le taimi lea ua outou soifua ma tatou ola ai. O lona uiga, a i ai se taimi aupito sili ona patino i ai le suesuega e faatatau le faataga a le Atua mo tatou, o le taimi lenei. O lea ua taai faatasi ma le iuga le faaolataga, ia ma auala e manao le Atua e faailoa mai i lana fanau o lo o soifua i le taimi lenei, lona finagalo e faatatau i le faaolataga. E i ai le mau lea o lo o autu i ai suesuega o le vaiaso lenei, ae finagalo ai, ia mafai ona tatou tilotilo tasi i ai e tatala ai. E i ai le muamua Ioane 4 fuaiupu 10. Mai le faamatalaga lea a Ioane, o le alofa lava lenei, e le ona ua tatou alolofa i le Atua, ae ua alofa mai le Atua ia tatou, ma ua ina auina mai lona alo e maliu togiola a tatou agasala. Ma o le faaolataga lea. E leai lava se isi tatou te oo i ai i le faaolataga. Ma Iesu, o au nei le ala ma le upu moni ma le ola. A tatou fia ola, Tatou o ia Iesu. Ia, lau faamatalaga amata lea lau susuga mo le tatou suesuega. Faafetai tele lava la ua amata ona lafoia mai a tatou taulelei e faatatau i le mataupu lenei le taua tele o le faaolataga i taimi ma aso o le iuga. E pei foi ona tatou i ai i le taimi lenei ma le eseesega o talitonuga a le au kerisiano e faatatau i le upu lea o le faaolataga mai le taimi ua mavae le feagaiga tuai ma le taimi o le feagaiga fou. O le a sau faaopoopoga e faatatau a o agai atu le upu tomua lau susuga Toeaina Lole i le faatatau i le vaega lenei lea ua aumai foi e le susuga Toeaina ia Laupe. Ia, ou te manatu e manaomia uma lava e i tatou le faaolataga e pei ona faia e le Atua mo i tatou. Na galulue faatasi ai le aiga Atua o le Atua o le Tama, o le Atua o le Alo ma le Agaga Sa, ia faaolaina i tatou uma. Pei ona fai mai le Tusi o Roma e 5 fuaiupu e 8, ua faaali tino mai le alofa o le Atua mo i tatou, a o tatou agasala pea. Viia le Atua. Foliga mai lea, lea ua e soosooina atu le tulaga o le, e ala i le saunoaga a Laupepa e faatatau, o le mea lenei o le faaolataga e fofoa mai le alofa. A, lona uiga pei lea e faaautu ai le, le lesona foi o lenei foi vaiaso e faatatau. Lona uiga, e auga uma lagona ma le suesuega lenei vaiaso e faatatau le taua o le alofa. O lea foi na taua faapea, e galulue faatasi le aiga o Atua mo le manuia ma le faaolataga o le tagata. O le a sau saunoaga Grace i le vaega le tumuaga foi o le tatou talanoaga le lesona ma le autu. E fia faamautuina le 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 a foi le taua tele o le le suesuega o le kuata lenei mo tatou a ina ia ina ia avea ia le tatou suesuega o le o le Afioga a le Atua e faamanatu mai a tatou autu ia e lua o lo o aumai e le tatou autu. A o le vaega mulimuli lea e tau o le iuga. A, o tatou, o aso o le iuga lea ua talanoa ai tatou i aso nei, ua le o toe talanoa tatou i se taimi umi. O lea ua talanoa tatou i le iuga. O lea la tatou te fia mautinoa, a, ua aumai faapitoa e le Atua le feau lea mo tatou, ina ia tatou iloa, ua tatou taunuu i le iuga. Ina ia tatou iloa ai, e i ai le mea pito sili ona taua ua aumai e le Atua leaga Ekalesia lea e i ai tatou e tatau ona tatou faia o le galuega a le Atua, ina ia tatou faafeagai ma ma aoaoga sese ia o lo o salalau nei i le lalolagi, lea e ala ai ona tau ia le foi le Ekalesia Kerisiano i onapo nei, a o Papulonia ua pau. So e tatau lava ona tatou toe faamanatu mea ia aua e sosoo mai le amataga o le tatou o le tatou kuata, a, o le o le o le a foi o le finauga tele, a. Ia, fa, taunuu mai laia i le a foi ia Tanielu, ia, ma Iesu ma le faaaliga, a o lea ua tatou taunuu mai i le vaiaso lenei, a, o le taua o le faaolataga ma le iuga. Leaga o le isi lea aoaoga autu o lo o i ai nei, o lo o ua faasese ai le tele o le au kerisiano mai le upu moni, a o tatou, o le tasi lava le tatou faavae, o le Afioga a le Atua. Faafetai atu mo le manatu faaopoopo foi i le faafofoga mai le mamalu o le atunuu. E foliga mai, o se filifili e le motusia le faamatalaga o le lesona lea i vaiaso ua mavae, pe na tatou suesueina ai le tusi o Faaaliga. A. O lo o faapea ai faamatalaga foi o upu a le tusi o Faaaliga, o le tamai mamoe na fasia ae le i faavaeina le lalolagi. Lona uiga, o le mea lea o le faaolataga, e le o se mea sa klapio nei e le Atua ina ua agasala le tagata. O le mea ua leva ona tapenaina e le Atua mo le tagata pe a agasala. A o le autu ma le sini lena pei ona taua foi lea na amata mai le susuga i le toeaina Leaupepe, lea ua faasolo atu. E mafua mai le faaolataga ona o le foundation ma le faavae o le Malo o le Atua, o le alofa lava ia. A, pei la lea na taua, a, aua o faapea lava na alofa mai le Atua i le lalolagi. Ona o le taimi ua tatou i ai, e i ai eseesega o mea nei ma talitonuga o kerisiano ma le au sikola e faatatau i le mea nei o le faaolataga. A, lea la tatau ona tatou manino foi e ala i le maimoa mai ma le faafofoga mai foi i le mamalu o le atunuu. O le a so outou taofi e faatatau, o lea la tatou agai la i le amataga, le tatou talatalanoaina le, le alofa o le Atua, po o le a le mea e lea na form up mai ai le taua o le faaolataga, leaga o taimi o le iuga lea ua tatou i ai, e eseese talitonuga ma mafaufauga o tagata e faatatau i le faaolataga. Lea fai mai ai Paulo, aua ne i tatou manatu na faatauina i tatou auro po o ario i mea le aoga, lea foi faamanatu mai e Peteru, a, ae na faatau le toto o Keriso. Lona uiga, e auga uma le mea lea le taua o le soifua paia ma le toto o Keriso. Lona uiga, o le faaolataga e le o se mea taugofie. A o le tasi foi la mea e tatau ona manino i ai ia tagata foi lea, aemaise le aufaitau ma suesue Tusi Paia, o le faaolataga, o le mea tau o le faaolataga, o le faamatalaga a Paulo, a oo ina faatauina i tatou, ua le toe aiā tatou ia te i tatou. Lona uiga o le mea totino lea i le Atua, a, pe a faapea ua alofa mai le Atua ia te i tatou. Se i tatou vaavaai la, agai la le tatou suesueina o le lesona nei, ma tatou faasolo mai ai faatatau o le alofa o le Tama, a, o i la lea la aumai ai foi isi la vaega taua lava, O le suesuega lenei o le lesona lenei faatatau i le faaolataga e mafua mai ona o le alofa o le Atua Tama. Se lau pepa se aumaia sau saunoaga aumai mua mai foi le mamalu o le atunuu. E le mau le le ia ne sua pa iva. A na ua talanoa Iesu e faatatau i le i le tama. Mai le o le sili a e foi a Toma. Le Alii e, e mafai ona e faailoa mai ia te i matou le tama. A, ma lea o Iesu, a, ua leva ona tatou mafuta ae te le i malamalama i le tama. A, mai lea o, o Iesu ia Toma, o le ua vaai mai ia te au, o Iesu lea, ua vaai o ia i le tama. A, o Iesu la, na afio mai i le lalolagi lenei e faaali mai le alofa o le tama ia te i tatou. A, pei lava foi o le mau lea sa e tautuaina i le amataga, ua faapea lava ona alofa mai le Atua i le lalolagi, ua ia aumai lona Atalii lea e toatasi o Iesu. Lea fai mai le tatou Matua na auina mai e, e togiolaina i tatou mai a tatou agasala, a ia le fano se tasi ae maua uma le ola e, e faavavau. A tatou vaai la iā Iesu, ua tatou iloa foi le Tama. A, o le fetalaiga la a Iesu. Ma e mo tatou, e taua mo tatou. A, e ui lava tatou te le vaai iā Iesu, tatou te le vaai foi i Tama, ae ua lava ia e mafai ona tatou talia afioga a le Atua ma tatou faatuatua ia Iesu ma ana fetalaiga e aumai ai le ata lea e faatinoina le Agaga Paia i totonu o tatou loto ma o tatou mafaufau. A, ma e taua ia le faamatalaga lea a Iesu mo tatou lava. A, aua toatasi tatou ma Toma. E le se tatou vaai e vaai i le Tama. A, a o le tatou suesueina o faamatalaga a Iesu e faatatau i le Tama lea, ma le alofa lea na ala ai ona auina mai ia ia e maliu mo tatou e mafai ona tatou taliaina le faatuatua ma atinae ai foi le tatou malosi faaleagaga tatou te savali atu ai ia te ia. Ia, la fesoasoani atu lea. O le uiga la lau saunoaga lau susuga Toeaina Leaupepe, o le mea lenei o le faaolataga e le na o upu. O se faatinoga lea ua aumai e le Atua, lea na faatino e Iesu pei o faamatalaga foi o le saunoaga a le toeaina, lea na fesili ai Toma, e fia vaai i le Tama. A o lona uiga o le, o le faaalia o le faaolataga, ua finagalo le Atua ia faavaai ai mata o le lalolagi uma ma tagata i le auala na faatino e ala lea i le soifua mai o Iesu i le pepe i Peteleema. A, lona uiga la, o le faaolataga e fai lona tino ma ua faailoa mai i le fanau o tagata. Taua tele le mea lea ua aumai foi e le Susuga Toeaina Leaupepe. O le a sau saunoaga faatatau i le vaega lea taua i le alofa o le tama, lau Susuga Toeaina Lole? Amen. Ia, pei ona ou fai atu i taimi ua fano, e galulue faatasi le aiga Atua i le faaolataga o le tagata. A, ua i ai manatu sese foi lea faapea, o le Atua lea e le feagaiga tuai e saua mai ese mai ia Iesu. A, peitai ane pei ona saunoa le toeaina, lea o le fesili lava lea a Filipo, a, se faailoa mai ia, ia le Tama ia te au. Fai mai Iesu, leai, a tou vaai mai ia te au, ua tou vaai foi i le Tama. Leaga o au totonu i le Tama, o le Tama e totonu ia te au. Amen. O le mea foi lea na tatalo ai Iesu i le Ioane 17, a, i lona ausoo, a, ia tasi i latou, pei o laua ma le Tama e tasi i laua, a. Pei foi lea na molimau le muamua Ioane 4 fuaiupu e 8, o le Atua o le alofa lava ia, a. O ai na auina mai Iesu? O le Tama, a. Ioane 3 fuaiupu e 16, tusa o Iesu na initiate ina, a, le Atua le Tama, a, lea na auina mai lona alo mo i tatou. Lea foi na fai mai ia, ia, ia Mose i le Atua, se faailoa mai lou mamalu, a. Ia lea foi na faailoa mai ia Mose, Soto fai mai o le Atua e, o le alofa lava ia, a, e tele gese lona tosa, ae tele vave. Ia o le Atua na lea e tapuai ai, e le se Atua saua, a. E ia foi la o le, i le feagaiga tuai ma le feagaiga fou, e tutusa lava, e le faapea e ese le Atua, e tasi lava lo latou finagalo, a, unity foi lele, galulue faatasi aua le faaolataga o le tagata. Lea ua ou maua atu i lau saunoaga i lau susuga i le toeaina, le vaega sili lea na taua lea na e faapea ai, o le tasi lea vaega o le faaolataga e ese le taua. A, mea lea tatou te iloa ai le leaga o le mea lea o le agasala, ua teatea le tagata ma le Atua. A o le vaega la lea o le faaolataga, lea na taua e le susuga i le toeaina ia Leaupepe, e toe mafuta faatasi ai le tagata ma le Atua. Taua tele la le faaolataga. A, le te ola fai mai Iesu, ou te alu ae ou te toe sau, ina ia i ai outou i le mea e i ai Iesu. O le auala foi la lea ua saunia e le Atua faatatau i le faaolataga, o le toe faatasia lea o le tagata agasala ma le Atua. Lona uiga la, e taua tele le faaolataga. A, e taua tele le faaolataga. Ae o le mea faafetai ai i le lesona lenei, o le faaolataga, o le laveaiga lea o le Atua mai ona tagata e ala i le agasala. O le a sau saunoaga a lau Susuga Chris i le vaega lea foi o lea ua manaia lava le seesee malie o le tatou sa e le faafofoga mai o le tatou atunuu. O vaega uma lava ia o le faaolataga lea ua taua uma ai i le tatou talanoaga i le taeao lenei, a, e amata mai lava i le alofa o le Atua, le alofa la lea o le Tama, a, na faaali mai. O le isi lea uiga o le Atua e taua ia tatou, aua ne i faagaloina e tatou, a, o le alofa o le Atua, a, e le i faatasi lava ona tuutiai e le Atua tatou, mai lava le amataga ina ua fai tatou, a, e se i oo mai i le aso, se i oo i le faavavau, e faaali mai lava e le Atua ia tatou Lona finagalo, e faaali mai ia tatou Lona alofa. A, lea la e i ai le tatou suesuega lea i le faaolataga. Ia, o le isi lea vaega o le alofa o le Atua, ina ua tatou agasala, e le i fulitua lava le Atua, e oo lava ina ua tatou agasala e le i fulitua le Atua ia tatou. A, na atili ai ona alofa mai le Atua. A, ia, mo ona faaali mai pea Lona alofa ia i tatou, ina ia, ina ia aua ne i, aua ne i tupu ma ola le faasese a le tiapolo. Manatua, o le mea lena e ala ai ona taua le tatou manatua, le alofa o le Atua, ona ua tatou agasala, a, e i ai le tiapolo la e sau e faasese tatou. A, tiapolo la lena, e le malolo e aumai mo manatu sese ia tatou te faasino ai i tatou faamatalaga i aoaoga sese, lea ua faatupu i totonu o tatou loto, ae faafetai i le alofa o le Atua, ua aumai Lana Afioga, faatumau tatou i le malamalama. A. Faafetai mo lau saunoaga Chris. E i ai le mea lea ou te maua atu i lau saunoaga faapea, o le mea lenei o le faaolataga e tatau ona silafia ma malamalama i ai tagata. Pei o le faamatalaga lea o le Tusi o Amosa, e le mafai lava ona fai e le Atua se mea ma faatupu e le Atua se mea, ae faaalia i ana perofeta. Lona uiga o le aumaiga o le faaolataga, e tatau ona tapena ma ia malamalama i ai le tagata. E i ai foi le talitonuga, pei la o se ata faataitai foi a faafofoga mai le mamalu o le tatou atunuu, e le i mafai lava ona fai atu loa le Atua ia Noa, ia o le a oo mai le lolo, lolo loa. Leai, na warning i le 120 tausaga, a, na faailoa ma faamalama, faamalamalama i tagata foi le, le mea e faaolaina ai latou. Peitai foi o le valoaga lea o le Tusi o Tanielu lea na tatou sosoina, se valoaga umi e 2300. Na tapena foi ua na tuuina atu le 70 vaiaso sa tapena ai le nuu, faatautalia ai le fio mai ma le liutino tagata, lea na taua le susuga toeaina, lea ua faaali mai le Atua, a, e faatatau lona alofa. Ia, o lea la ua tatou vaavaai nei, e faatatau le faaalia mai lea ma ia tatou manino ai. E pei lava ona fai atu, aua o lea e auauna lava manatu e faatatau i le mea lenei o le faaolataga, leaga e eseese talitonuga o tagata. A, e pei lea na taua e le susuga ia Tavita Lole, talitonuga o tagata i aso ia, le feagai atu ai ma le taimi lenei. O isi talitonuga e aumai, fai mai leai, e ese lava le Atua, le Atua saua le taimi ua mavae, a o le taimi lenei o le feagaiga fou. E pei e foliga mai ua te faalogo foi i isi talitonuga foi a isi au kerisiano, o le mea lenei o le faaolataga, tau lava na lou talia o ai? Iesu. Ia ona fai lava le mea o loto ua e talia Iesu. E pei o le mea lena, ae tatou te le i oo i le isi vaega lea o le tatou lesona, se aumai lava se tou vaega pei ona taua, pei lea na taua e Chris e faapea, e tatau ona tatou silafia ma iloa totoa. Lona uiga, e tatau ona loto le tofa ma le sosoiga o le lesona nei faatatau i le faaolataga, leaga o le mea sili lea na taua i le soifuaga o le tagata agasala. Ah, ua leai lava se tagata e le fia ola. Ah, leai se tagata e le fia ola. Ae pei se i o le fesili lea, o le a sa outou silafia foi, Leaupepe foi, aumai sau saunoaga foi. Ae le i oo i le vaega lona lua o le tatou suesuega lenei, e faatatau taua o le alofa o le Atua ma le faaolataga taugofie lea e lagona e tagata aemaise le vaitau lenei. O le mea lea e taua o le talia o Iesu, e le na o se talitonuga i le mafaufau, ae tatau ona liua ai ma le loto. A, o lona uiga, a talia Iesu, e soifua e foliga ia Iesu. A, e, e soifua i le Tulafono a le Atua, aua o le amio lea a le Atua. A, e le mafai ona tatou alolofa ia Iesu ma iloa Iesu ae tatou o e soli faaaliali ana poloaiga. A, ma tatou le faia lona finagalo. A, o le mea lea e tau le alofa ia Iesu, ia tino mai. A, afai ua tino mai le alofa o le Atua ia tatou e pei o le mau lea na siitia mai le Roma. A, fai mai ua faaali tino mai le alofa o le Atua ina ua maliu mai Keriso, e maliu mo i tatou. A, o le mea foi la o la e faatali ai le Atua, ia tino foi le faaaliga o le tatou alofa ia te ia. A, le gata tatou te talia ia i o tatou mafaufau, ae faatino i a tatou mea e fai. Lona uiga, o Kerisiano ua ola le foliga ia Keriso, ua lava le talaiga lea e liu ai isi faatau ia Iesu. A, a, fai mai isi faamatalaga le le Tusi o Ioane, a, o lea ua ia te ia le Alo, Ua ia te ia le ola. O lona uiga le gata e talia le Alo o le Atua, ae soifua le Alo o le Atua ia te ia, a, ma, ma la ola felagolagomai faatasi. A, tai pei o le mea foi lea na tupu ina ua togi ia taulee e pei foi e tolu i le afi. E o e toatolu, ae vaai atu Nepukanesa e toafa tagata la e feoai mai tonu mai Nepukanesa, o lau vaai pei lava o le alo o le Atua. Le mea lea tau o le soifua faatasi ma le alo o le Atua. Lua te o faatasi. A oo foi ina oo mai faafitauli, lua ke o lava mai i ai. Ia, manuia le tatou soifua. Faafetai tele lava lea la ua amata ana ataata mai foliga o le mea lea e tali ai le fesili lea tatou fesili tele i le taimi. Aua e i ai le magana foi lea i le atunuu o Samoa faapea e o faatasi le futia ma le ma le umele. Lona uiga, o le toatele o tagata fai mai ua faaolaina, ae fai mai Iesu, e iloa le laau i ona fua. I ona fua. Lea la ua taua nei e le susuga i le Toeaina Lealailepule. Taua tele foi la le lesona ua mavae i le taimi foi lea le lesona amata ia Tanielu. Ua tatou te iloa la fua aliali mai ai le faaolataga i tagata nei, ona o le soifua paia sa soifua ai, ma e le i faaumatia i latou i le mu o le afi, e oo foi ia Tanielu i totonu o le lua leona. Amen. Lona uiga la le taua o le faaolataga lava la ia, e vaai e foliga aliali. Lona uiga o le faaolataga e vaai e fua aliali o le soifuaga o le tagata. Ua ia talia Iesu, leitioa lava la faapea Iesu, mulimuli mai, ma amo mai lau satauro ma mulimuli mai. Lona uiga o mea uma lava o lo o laa ai ia tulaga ao Keriso, o le tagata lea ua ia maua le faaolataga. Taua tele le saunoaga. O le a sau tali foi i lea vaega mo le tau faapupulaina o le mea lea maimoa mai i le mamalu o le atunuu? Ia, pei ona ou fai atu i le taimi ua fano, e le ese le Atua o le feagaiga tuai, ese le Atua o le feagaiga fou. Aua e i ai lava le manatu foi lele, ia ua le aoga le feagaiga tuai ia e oo lava i le Tulafono. Ae a tatou vaavaai i le Tusi Paia, na i ai taua i le feagaiga tuai, e i ai foi taua i le feagaiga fou. E faamasinoga lea na i le feagaiga tuai, e i ai foi faamasinoga le o mala ia na oo i Aikupito i le mala foi e 10. E i ai foi mala i aso lea. Luga le Atua, e tasi lava le Atua. O le Atua lea mai le amataga pei ona taua, lea e faailoa mai lona alofa faia tatou. Faaolaina tatou i Iesu. Ia o le Atua foi toe faafoisia lava i tatou ia i foliga o le Atua. O le finagalo lava o le Atua, ia aua ne i fano se tasi. A ia oo uma i tatou i le Salamo. Ia o le mea lea e fai e Satani, ia tiapolo e faasese mafaufauga o tagata lea, ia ese le Atua lea, i ese le, o le Atua na lea fai mai, le Atua ananafi, o le aso, e le liua. O le finagalo o le Atua, aua ne i fano se isi o lana fanau, ia tatou oo uma i le Salamo, ia ma tatou maua le ola. O le mea lea na fai e Iesu, le gata i tatou talai ia Iesu, a o Iesu lea na ia faaolaina i tatou. Taua lava le, i le faafofoga mai le mamalu o le atunuu, taua tele le faamatalaga lea ua taua e Susuga i le Toeaina nei. E le mea lea le taua o le faatusa o le Atua. O le tasi la lea uiga taua o le faaolataga. Ia toe foi lava le tagata i fofoga paia o le Atua. Po o le sao lea lau o le mea lea tasi lea auala taua o le faaolataga. A faapea na fai e le Atua le tagata i lona faatusa, ia ua le iloa le tagata ona o le agasala, ua le toe maua ai le faatusa lea o le Atua. Ae faafetai la lea ua toe aumaia foi i le vaega lea taua tele o le faaolataga, o le toe faafoisia mai lea o fofoga o le Atua. Pei o le mea lea na taua foi i lau saunoaga Tavita Lole. Na fia vaai Mose i le Atua, ae fai mai le Atua, e te le mafai ona e vaai mai o e ola pea. Ae na o se ataata foi lea, ae na tuu mai Mose i le vaipapa foi lea tatou te iloa i le faamatalaga a le Tusi, ia ma tuu atu le lofi lima o le Atua e pupuni ai, ia ma mate o lana auauna fofoga o lana auauna. Taua tele la, lona uiga la, o le taua o le faaolataga, lea ua fai e Iesu, e mafai ai ona toe faafoisia mai fofoga o le Atua po o le faatusa. Faafetai la sau saunoaga Chris i le vaega lea, ae tatou te le i oo atu i le tasi vaega taua e le tau. E leai se uiga o le faaolataga pe a tatou le mautinoa le uiga o le agasala. Vaega pito i sili lea na taua o le alofa o le Atua iā tatou, ona le kuu tatou i le pouliuli ma le pogisa e faatatau i le mea lenei o le agasala. Aua foi o le agasala e mafua ai ona ona faaali mai le alofa o le Atua i le faaolataga. Aua o le fesili mo tatou, faaolataga mai le a? O le faaolataga mai le agasala. O le agasala la, o le mea totino lava lena ua sau le tiapolo e aumai i le aiga tagata, lea ua tatou malaia ai, a o lea lava la ua ua matuai faasagasaga lava le Atua e tatala atili mai ia tatou le faavae o Lona alofa e ala i le fuafuaga o le faaolataga, ina ia aua ne i o tatou teena le upu moni, o tatou ua agasala. Aua o le isi lea aoaoga taatele lea ua i ai nei i Ekalesia lea e ala ai ona tau ia Ekalesia o Papalonia, a, ua aoao e Ekalesia, se tusa lava pe te agasala, sau lava oe iā Iesu, a, e te le tau pei ona taua e foi e le susuga a le toeaina, a, ua, a e alofa i le Atua, tausi ana poloaiga. A, a ua le mafai ona toe, ua le toe talitonu tagata i le tausiga o le poloaiga, leaga ua le toe talitonu tagata o latou o tagata agasala, leaga ua alu ese mai ai le lalolagi mai le faavae o le Afioga a le Atua. So, e le mautinoa e tatou se faaolataga, se i mautinoa muamua e tatou, o tatou o tagata agasala. Amen. Taua tele le vaega lea ua e aumai Chris. O le vaega muamua lea ua maua i lau saunoaga le faafofoga mai le mamalu o le atunuu. O le tasi lea uiga o le faaolataga. O le aveesea mai lea o le tagata mai le mea pogisa, mai le mea malamalama. A, le, i le malamalama. Lona uiga la, o le faaolataga o le tasi lea mea e tatou te vaavaai i le ata lautele o le, o le, o le alofa o le Atua. A, lea la ua taua foi e le susuga i le toeaina ia Leaupepe, le taua o le mea lea, o le alofa o le Tama, lea na aumai ai ai? Iesu. Iesu. E le i aumai nana foi lele, lea taua le aposetolo o Paulo, o le, o le talalelei lea sa lilo, ae lea ua faaalia, lea taua foi e Chris, a, ua la ua faaalia, lona uiga, e le faaalia i se mea pogisa, a, e faaalia i le malamalama ua fofola e le Atua, lona uiga la, ua ati atu i le mea pogisa lea sa tatou i ai. Faafetai la mo le galuega o le faaolataga, a, e tatau lava ona manino le silafia, ma o i lea tatou te vaavaai, e mafua mai le faaolataga, leaga o le Atua lava, o le alofa lava ia, a, le taua e susuga i le toeaina ia Leaupepe. A o tatou oo la i le vaega lona lua lenei i le suesueina o le lesona lenei, o lo o taua ai, le gata i le alofa o le Atua le Tama, a o le alofa o Keriso. A, aua lea la ua faaali mai le alofa o le faaolataga a le Atua i o tatou tagata. Ia pei foi la ona taua e le susuga i le toeaina, e ui lava ina tatou le vaavaai ia Iesu, e i ai le faamanuiaga a Iesu lea na tautala fetalai ia Toma. Amuia i latou e le vaai mai, ae talitonu mai pea. A, lona uiga, e tatau ona ave i ai le faamatalaga lea e faatatau ia tatou a tatou te le vaavaai ia Iesu. Tatau ona tatou talitonu, ia ma le faatuatua. A, o le aumai la sa outou saunoaga foi lea a o faasolo le tatou suesueina o le lesona nei, faatatau i le taua o le faaolataga. Aua o le mafuaaga po o le foundation lea tatou te suesueina ai mea tau le faaolataga, e mafua mai ona o le alofa o le Atua. A, e le tutusa ma le alofa o le tagata. Se lau susuga Toeaina Leaupepe, faatatau le alofa o Keriso. Alai o lea ta te talanoaina ua alofa mai le Atua i le lalolagi, aumai lona Atalii lea o Iesu Keriso. A le fesili la, ae faafefea la Iesu ia? E alofa i le lalolagi pe leai? A, e le Filipi le 2 po 5 8 e i ai faamatalaga ia e aumai ai tatou ia lagona ia. A, ma o ia sa uiga faatasi ma le Atua, a ua faamaulalo o ia ia te ia, ia uiga o ia faatasi ma le pologa, ina ua faia o ia faapei o se tagata, ua faamaulalo e ia ia te ia ua anaana ua oo ina maliu, o le maliu i le satauro. A, lona uiga o faamatalaga ia, e le ese le alofa o le Tama, ese le alofa o le Atua, ese le alofa o le Agaga Paia i le tagata. A, tutusa uma. A, a lea pe tatou te o taitasi ina ia tatou auiliiliina. A, lea ua tatou faamautinoaina mea ia na ua alofa mai le Atua i le Tama, ua mai lona Alo. A, lea ua faamanino mai e Paulo, alofa Iesu Keriso ma faamaulalo a ia ia. A, ua liu tino tagata, ua pei o le pologa, ua oo na maliu, o le maliu o le tagata agasala. A, le mea lea o le faasatauro e le se maliu foi lea laukele. A, o le maliu e, e maliu ai le tagata aupito sili o amioleaga. A, o le sili. Amioleaga Iesu. Leai, o tatou amioleaga. A, ioe. Mai o na faalavelave foi ua malolo ai tatou nei amioleaga. A, na mali, amioleaga tatou, ae maliu ai foi Iesu. A, ua faamaulalo, ua maliu, o le maliu sa tauro ina ia mafai ona laveaina tagata. A, ia, e le i maliu Iesu mo ia lava, maliu mo tagata. A, na ana liu tino tagata, ina ia malamalama tagata e faatau le alofa o le Atua lea na auina mai ia. A, latou soifua faatasi ma tagata, ia maoao tagata i le auala e talia ai le faaolataga a le Alii. A, e alofa tele le Atua, tutusa ma le alofa o Iesu mo tatou. A, e le se alofa foi lea na o se faamatalaga, na o ni mafaufauga. A, a o le alofa e fai le tino. Ma o le o le mafuaaga foi lea e tatau ai foi ia tatou faatino foi le tatou alofa. Amen. Ia, manuia le tatou suesuega. Faafetai tele lava, lea ua maua atu le vaega lea taua tele. E tasi lava le alofa, e tutusa uma lava le alofa, a o le aumaiga o le lesona lea pei ona taua e le susuga ia. O le tasi lea vaega sili taua ia maimoa foi ma silafia le mamalu o le au talitonu ma le faatuatua i le mea lenei o le faaolataga, e le o se auala faigofie na ui mai ai Keriso. Amen. Lea ua taua nei i le taeao, ua faamaualalo. Peiseai o le, o le mea lea ua, ua galue mai ai le Atua, Ona o le faaolataga o le laveaiga lea o tagata latou te faia le agasala, o le maualuga lea o latou loto, a, o le ola faamaualuga, a. Ae faafetai la ua taua, o le mea lea na sau ai Iesu, ua faamaualalo ia ia, ia te ia. E, e, e le se mea faigofie, e le faigofie le faatinoga o le mea lea na faatino lava e Iesu, lea la ua faaalia mai le matautia o le alofa, a, na sau Iesu i le pito e sili lava ona maualalo, a. Ma e, e, e taua tele le, le vaega lea, le, le, le aumaiga o le, o le mea lea o le faaolataga. E, e tou te tatou silafia ma silafia e malu foi ma latou e suesue. O le mea lea o le faasalaga i ona po i o Roma. A tautau tagata le sa tau, ia pe lea na saunoaga, o le, o le, o le tagata sili na amio leaga. A, ae, e taua ia te au, o le mea nei o le faaolataga, ua saunia e le Atua. O lo o i ai faamatalaga a Iesu faapenei i le Tusi o Ioane, Na sau foi Satani ia te ia, ae le maua se mea ia te ia. Why? Leaga e taua, o le faaolataga, e le i aumai se fasimea pe na pisia lava le soifuaga o Iesu i se a? Se agasala. Aua ana agasala Iesu, o le mea moni lava e le mafai ona faaolaina tatou. Lea na taua e Susuga Toeaina, o le faaolaina o tatou, ona ua finagalo le Atua e faamaualalo. Taua tele, o le a sau saunoaga lau Susuga Tavita i le tulaga o le vaega lea manaia tele, faatatau le alofa o Iesu, lea ua faaali mai. Faafetai. Ia, ou te iloa sa taua le taimi ua tea. Ina ua agasala le, le tagata. A, ou te iloa e leai se isi auala e, e mafai ona toe faaola ai le tagata. A, e foi la na taua i le faaaliga e 13 faapea 8. O le, o le mamoe foi lea na fusia le, ua faavaeina le, Le faavaeina lona. Na ofo mai lava Iesu lona, a, ua aumai ia, ua fai le tagata e foliga o le Atua i le Kenese muamua, Kenese 2, a Kenese loa e 3, ua oo mai loa le agasala. A, ua matua leaga lava ma afaina ia, ia le image foi lea po o le faatusa o le Atua. A, ae o le auina mai la o le Alo o le Atua o Iesu, ia o lea na toe a, lea fai mai le Kenese 3, fai 15 le uluai folafolaga, na te faatupuina le feitaga'i ia te ia ma le fine. A, ia lea foi la na i ai le folafolaga o le faaolataga a le Atua. O le auala la e i la'u lava vaai e mafai tatou toe faafoi mai foliga o le Atua. Faitau le Tusi Paia, a, suesue le Tusi Paia, fai mai le faa upu faapea, by beholding him, we become changed, a. Amen. E fia vaai lava foliga o le Atua ia tatou. Aua o le mea lena lea e fai nei e le tiapolo i le faaaliga lena e 13 po o le fuaiupu e 15, a. Taumafai ia tiapolo e fesuiai ia foliga, a, lea ua fai le faatagata o le o le manufeai, ua sui atoa ai ia ia foliga ia na. A ou te faafetai au i le restoration lea na aumai Iesu, faaaliga e 22 fuaiupu e 3 ma le 4. A, o le a ua faafano e le Atua mea ia, ae tatou toe vaai ai i foliga o le Atua ia na i le i le folafolaga lea i le Ierusalema fou ma. Ia ou te faafetai la ia Iesu, aua ana le sau Iesu, se manu e leai lava se faaleleiga foi lele fai tatou e faia. Ua na o le toto paia lava o le tamai mamoe o le Atua lea. Fai mai le Ioane muamua fuaiupu e 29, faauta tamai mamoe a le Atua, ia na te aveesea le agasala lea. Lalolagi sa tatau lava ona oti tatou, ia o Iesu lea ua sau e a? Ona o le Tulafono ia e tatau lava ona oti le, ia ae faafetai ia Iesu i le galuega lea o le faaolataga, ia lea ua maua e tatou ma tatou sapi le faaolataga ua aumai e le Atua mo le lalolagi. Ia ae faalagolago lava ia tatou, pe te faia le mea lea e finagalo i ai le Atua, pe faia lava lou loto ma finagalo o tagata ia. O lona uiga la, i le maimoa mai le mamalu o le tatou atunuu foi i le taua o le alofa o Iesu, a o lea ua e taua faapea i lau susuga le toeaina, o le faaalia o le mea lenei o le alofa, o le faaolataga ua faia e Iesu mo tatou, ina ia mafai ai ona tu atu le tagata i taimi o le toasa ma taimi o faigata ma puapuaga. E sao? Aua a tatou le taliaina le faaolataga, e le mafai ona face e tatou puapuaga. Ma le vaega lona lua lea na taua e lau susuga le toeaina, Pe a oo ina faataunuuina le folafolaga o le afio mai o Iesu, e le mafai foi ona e face ina lea le aso e afio mai ai Iesu. Lona uiga, o le laveaiga ma tatou le agasala, ina ia toe momoli lava tatou i le mea e tatau ona i ai. E taua tele le alofa o Iesu. Ia, o le a sau saunoaga lau susuga i le toeaina Chris? O le o le o le alofa faaali lea i ia Iesu lea e faamatala i le i le suafa faitau lea ma le ma le siitaga lea e tau o le liu tino tagata. Aua foi o le Atua e le o se tagata. Ae na fai e le Atua le tagata i lona alofa. Ia ua, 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 ua saga faatuputeleina le alofa o le Atua ina ua agasala le tagata. O le agasala la lea o le tagata lea ua agasala ai, o lona iuga o le oti. E leai lava se isi auala e fofo ai le agasala, e na o le oti. O tatou iloa foi la o le amiotonu a le Atua, e le feliuliuai, e le liliu, o lona finagalo lava mai le amataga e tau lava i le faavavau. O lona uiga la, o tatou tagata agasala, e le tatau ona tatou toe maua le ola. E tatau ona tatou fago i le oti, i le oti e faavavau, leaga e le, e, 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 e le E le aoga le alofa o le Atua iā tatou a ua tatou agasala. A, a o le faaali mai la o le Atua i le tino tagata, e tau mai ai iā tatou, a, e, o le taua ia o le tagata i le Atua. A, o le isi lea aoaoga sese o lo o, o lo o taatele i ogapo nei, a, lea e tatau ona tatou, tatou manatua pe a tatou suesue le mataupu lea i le alofa o le Atua iā, iā Iesu Keriso i le liu tino tagata. O le aoaoga lea na aumai lava e le tiapolo i le amataga. Fai mai e te le oti. Tele ia o aoaoga ia ua i ai aso nei lea pei ona taua i le Ekalesia Paporigia, a, ua avea ma, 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 ma nuu o lo o i ai kemoni, aoaoga a kemoni, a, ma mea leaga uma aoaoga sese uma ua i totonu o Paporigia. A o le isi lea faavae o aoaoga sese ia, a, o le talitonuga lea na aumai lava e Satani i le amataga, e te le oti. Lea foi la ua tatou aoaoa i aso nei, pe a tatou faalogo ai i le tele o tagata o le lalolagi, toe lava o tatou tagata ia e talitonu i le talitonuga lea, e tatou te oti. Lea e ala ai ona tatou le faia le aoaoga lea, a e oti ua e alu i le lagi. A o isi uma lava kerisiano i le lalolagi atoa, ua latou aoaoa le mea lea, pei lava ona fai mai Satani, e te le oti, ua talitonu foi i ai tagata, e te le oti. A o le, o le Afioga a le Atua, e oti le tagata. A o le alofa la o le Atua ua liu tino tagata ai E ala iā Iesu Keriso, ua faaali mai e le Atua ia tatou, aua tatou te popole, pe te oti, o le Atua lea na faia le lagi ma le lalolagi i le amataga, o le Atua foi lena na te mafai ona toe faia mo oe le tino fou, a la lea na faaali iā Iesu Keriso. A, toe tu mai Iesu i le tino lava lea na maliu ai, ua tu mai, ua ona faapaiaina le tino, lea o le a tatou maua le aso e afio mai Iesu. Lea la ua amata ona vaai foi ma manino le le tulaga o le suesueina o le lesona lenei faatatau i le vaega lea faatatau i le alofa o Iesu. A. O lea ua maua i le faamatalaga a le Tusi o Roma, le mataupu e 8, 38 ma le 39. A. Mai o le mea lenei e outou mautinoa le ausoe, a. Mai e, ia mautinoa le mea nei, e le mafai e le oti. A. Po o le malosi, po o le poto, po o mea atalii, po o se tasi lava mea, ona faateaeseina tatou mai le alofa o Iesu Keriso. A, a, taua tele, a. Lona uiga, o le tasi lea mea tatau ona vaai totoa ai, o le taua o le faaolataga, o le laveaiina mai lea o tatou mai le oti. A, aua e pei ona taua e Laupepe, e tauaga fago ma tatou feoti. Leaga o le togi o le agasala o le a? O le oti. A o le ola e faavavau, a, lea ua afifi mai ai le laveaiga a le Atua mai ia te tatou. E, ou te talitonu lava i le faaalia o le alofa o le Tama ia Iesu, a, leaga ua uma ona fai folafolaga pei o le tusa o Kenese le mataupu e lua. A, aua e te lua ai, aua le aso e te lua ai, e te lua, te lua oti ai. E iu lava la na oti le tagata, ae lea ua taua nei foi i le, ua toe afio mai lava le Atua, a, toe afio mai lava le Atua. Ua faaaliali mai le alofa o le Atua, e taua tele la le vaega lenei ua tatou i ai. Ae se i tatou see lava i le vaega sili lea na taua, aua o lea la tatou talanoa i le mafutaga la ma tatou, pe a faapea o lo o faalitino mai le alofa o le Atua, e faatatau la i le taua tele i le fetalaiga nei a Iesu. Na, o le tasi lea mea tatou vaavaai i le soasoaina o le alofa, a o le Atua na folafola i le tagata i le Kenese mataupu e 3, i le taimi na agasala ai, o le a fanau mai le tama, a, fanau mai le tama. Ia lea ua tatou talanoaina nei, ua faaali tino mai le alofa o le Atua e ala ia Iesu Keriso. A, lea ua faatino e Iesu e ala i lona maliu ma le soifuaga e leai ma se palapala ma se eleelea e tasi, po se pefua e tasi i le soifuaga o Keriso. A, nei fai mai Iesu, a sau Satani na te le maua se mea ia te ia. Lona uiga la, ua matua pure ma mamā le faaolataga o le tagata. A, o le tasi foi la mea mai mua mai, e le i faatauina tatou i auro po po ario, po o mea o lea e manatu le tagata pei ona taua foi le susuga ia Leaupepe. E le o ni mafaufauga ma nisi lava mea taua i mafaufau o le tagata. A ua faaalia mai la na e taua o le faaolataga, o le toto le mea e pei ona taua e Paulo, e le mafai e toto o manu o mamoe ma oti. A, ua e tatau lava na, la e manaomia e e le soliga lea o le Tulafono, le toto o le tagata, o le tagata na pogai ai lea, talia o le agasala. A, faafetai la i le, le taua tele o le mea lenei o le faaolataga. Lona uiga, e le mafai e le malosi o le toto o manu na faamamaina ai le agasala i po ua mavae. Ae lea ua faaili tino mai le alofa o le Atua mo i tatou e ala i le maliu o Keriso. E matautia tele la le mea lea. A o soosoo mai pea ma faamatalatala ma auai mai le lesona nei le au pelea, aemaise lau faafofoga mai Samoa. O lea la a tatou vaavaai nei i le mafutaga faifaipea a le tagata i le taimi o le iuga. O lea la a tatou talanoaina ai le respond e faatatau le alofa o le Agaga Paia foi lea, le mafutaga lea. Se i tatou vaavaai lau susuga Leaupepe, se i aumai sau faamatalaga e faatatau lava i le vaega lea taua tele, leaga o le vaega lenei e tatau foi ona manino le silafia le maimoa mai le atunuu. Amata lau faamatalaga lau susuga i le i le faamanino ma faamalamalama o le Agaga Paia o le peresona lona tolu. Yeah. Amen. Toatolu la i Atua, le Atua le Tama, le Atua le Alo, ma le Atua le Agaga Paia. Peitai, toatele o le au kerisiano e le malamalama i le mea lea. Yeah. Manatu nisi o le Agaga Paia ua na o se talitonuga po o se alofa i le va o le Atua le Tama ma le Atua le Alo. Ae leai, o le peresona lona tolu. Ina ua e afio Iesu i lagi, fai mai, ou te alu ae auina mai le peresona lona tolu lea. E le mafai ona tatou mafuta faatasi ma au i le tino. Leaga o le tino Atua, le tino o tagata lea sa soifua ma ola ai. A o le Agaga Paia lea e afio mai lona tino Atua, mafuta ma outou so o se mea tou te i ai. Amen. Amen. Numera tasi le meaalofa lea. Mai lea o le faamatalaga ia faatatau i le, i le Agaga Paia, mai o ia na te taitai outou i mea moni uma lava. Mea lea o le pepelo e taitai e le Lusifelo pei ona fai mai ia Iesu Kristo. A a tatou fia o e talia Iesu ma lau moni faalagolago i le taitaiga a le Agaga Paia. Mai o ia na taitaiina outou i upu moni uma. Mai le a foi a isi faamatalaga lea i ai, o le Agaga Paia na te vivii atu ia Keriso. O le Agaga Paia na te, o le upu lea faa-Peretania o le convict, na te faailoa i tagata le agasala, le faamasinoga, ia, ma isi mea taua ma le atinae o lona ola faaleagaga. Mai ia Iesu, o le fesoasoani sili lea o tuuina atu o le Agaga Paia. O ia e fesoasoani, so o se mea tou te e fesoasoani, fesili i le Agaga Paia. O le Agaga Paia la talu ai, o ia o le persona lona tolu, e mafai foi ona ita ma tiga, pe a tatou faatiga i ai. Mai Paulo, aua le faatiga i le Agaga Paia, o ia ua lesitala i ai outou mo le lagi ma le ola e faavavau. A tatou fia i le lagi, tatou o e usitai i le taitaiga a le Agaga Paia o tatou olaga. Mai le, le a foi le Roma le 8 foi 26, o ia o le fautua sili, faalagolago i ai tatou e manaomia se fautuaga o i le Agaga Paia. O ia e faapaiaina o tatou olaga, ia, o ia, pei o lea na ou amata ai, na taitai outou i mea moni uma. Tau Keriso, o ia o le upu moni. Ua afio i lagi, auina mai le Agaga Paia o le sui tulaga ia te ia. O ia la, na te tuugutu, tuuloto, tuutagata mai le tino o le faaolataga lea mo i tatou. Ia, manuia tatou. Taua tele le, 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 le aumaiga o le vaega lea taua i lau susuga toeaina Leaupepe. Mo le maimoa mai o le atunuu, o le, o le faaolataga e galulue, le tio o le faamatalaga a Paulo e faatau tusi o Roma, a, e galulue faatasi mea uma mo e mo le manuia mo le alolofa i fanau o tagata, a, le, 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 le alofa lea o le Atua ua faatino mai, a. Le la ua tatou talanoaina le taua tele o le Agaga Paia, leaga e eseese filosofia ma le au suesue e faatatau i le mea lenei, faatatau i le Agaga Paia. Ae o le tasi lea vaega sili ona taua i le faaolataga, lea tiofa mai Iesu, ou te le tauua outou i matuaoti. Aua ana na afio Iesu, uma le auala e faaolaina ai tatou, toe afio Iesu ae tuu ai na o tatou. E i ai lou talitonuga, e leai se isi e faaolaina o le lalolagi. Ae faafetai lea fai mai Iesu, ou te alu ae auina mai le, le Agaga Paia. Ah, faafetai la lea ua maua nei faatatau le suesuega o le lesona nei, a ua aumai le vaega sili lea na taua, a o tatou faasolo atu i lamalama faaiu, lea ua maua mai nei le taua o le galuega a le Agaga Paia. Ae le mo se tagata e toatasi. Ah, lona uiga o tagata uma lava, o latou e faatuatua. Se aumaia sau saunoaga faamolemole lava lau susuga toeaina. Ua e e galulue faatasi lava ia ia e tolu. E tautua si vaega lea o le tatou suega. Fai mai o le Tama, o le Alo ma le Agaga Paia, e tutusa lo latou alolofa ia i tatou, ma o lo o galulue ina ia faaolaina i tatou i le Malo o le Atua e faavavau. Amen. Ia galulue faatasi uma. A, e foi le Agaga Paia lea na to ai ia Maria. A, manatu Iosefa e faatea ia Ia, ae fai mai le agelu, leai o le to, o le to mai le, le Agaga Paia. A, luga, e, o le galuega le Agaga Paia, pea galuega a Iesu, e intercede, a, e faufautua mo, luga e galulue faatasi a mea ia e, e tolu, e le ese le Tama, e le ese le Alo, o le aiga Atua e unity, e tasi lo latou finagalo, e galulue faatasi. Ia aua le, ia pei foi la le mea lea o le faitau Tusi Paia, a, a tutū tātou i luma o tupu ma faitaulaga, a, fai mai ia le Afioga, e toe faamanatu mai e le Agaga Paia le, Aua a leai la ni mau foi lea i lota mafaufau, taimi o faamasinoga, ia o le a la le mea o le a faamanatu mai? O le mea na ou fai atu ai, e taua tele le faitau o le Tusi Paia. Faitau taeao, afiafi, o i ina e toe faafoi mai ai foliga o le Atua. Ia toe manatua ai la mea ia pe a tatou o atu i luma o tupu ma faamasinoga, pei ona taua e le Afioga i le Atua. A o molimoli atu i taimi faaiu le tatou lesona i le aso, a le saunoa mai lau susuga Chris, ma e i ai nai a tatou miniti e faaiu ai le lesona i le aso. Taua tele le mea lea na avatu e Leaupepe, a lea ua toe aumai e le susuga ia Tavita. Taua le mea lea o le, o le, le Agaga Paia. O le mea e fai e le Agaga Paia e faafofoga mai le atunuu, e taitai tatou ia i upu moni uma lava. A, leaga e i ai lava le filosofia lea e tatou manatu, e sao le mea la tatou te faia, ae le tonu. Lona uiga la e taua tele le faamanatu, lona uiga e taua tele le lau sauga le faamatalaga lea, o le faamanatu. A, faamanatu mai pea ia te tatou le mea na maliu ai Iesu. Sau fau, saunoaga Chris, ae tatou te le i oo i le vaega mulimuli lea e faamaeaina ai le tatou lesona. O le, o le mana lea o le Atua, ua foai mai i le tagata na agasala, a ua salamo, ma ona talia le taulaga o le faaolataga e ala ia Iesu Keriso lea ua liutiliu tagata, a, ma faatuatua i ai, ina ia mafai ona faataunuu e le Atua le vaega mulimuli lava lea o le, o le galuega lea o le faaolataga ua fai e le Atua mo le tagata, o le faapaiaina. O le faapaiaina o i tatou. A, aua a uma ona tatou talia le, le a foi le taulaga o le, o le togiola mo a tatou agasala, a, ona tatou iloa laia, ua faamaufaailogaina e le Atua lo tatou faaolataga ia Iesu Keriso. O lona uiga, le toe i ai se mea e tasi e tatou e mafai ona toe faaopoopo i ai i le galuega la ea. A, o le galuega atoa lena a le Atua. A o le vaega mulimuli la lea ua sau ai le mana o le Atua o le Agaga Paia, o le vaega la lea e faaali ai lo tatou alofa e tali atu i le alofa o le Atua. A, lea e ala ai ona fai mai le tatou mau autu, e le ona ua tatou alolofa i le Atua, ae ona ua alofa mai le Atua ia tatou. A tatou alolofa la i le Atua, ona tatou tausi lea o poloaiga, a, ae le mafai ona tatou tausia le poloaiga a le Atua ua uma ona tausi, ua uma ona faataunuu e Iesu i lana tausiga le Tulafono, ae ua ona aumai ia tatou le faataunuuina o le tausiga la ea, e ala i le fesoasoani mai o le Agaga Paia lea fai mai e auina atu le Agaga Paia ia te outou, e tumau foi o ia i totonu ia te outou. A, fai mai loa lea o le Afioga a le Atua, o le faaleagaga, a, e savali i le faaleagaga, a o le faaletino, e savali i le faaletino. A, so le faaopoopo tuli atu lena mo le tatou vaega. A o lamalama faaiu ia tulaga o le lesona lenei, e taua tele le mea lea na saunoa atu ai le susuga ia Laupepe, lea foi ua tuu mai e le susuga ia Chris, le mea lenei, o le Agaga Paia na te faamaufaailogaina. O le tasi la lea auala o le faaolataga, a, o le faamaufaailoga lea a le Agaga Paia i latou uma o e alolofa e respond i le alofa o le Atua, a. E taua tele, a. Lona uiga la, e faalagolago le faaolaina o le tagata ina ua talia e le tagata le Agaga Paia. A, leitioa la lea na taua e Paulo e faapea i le Ekalesia i Efeso, aua tou te faatiga le Agaga Paia, leaga e faamaufaailoga ai outou seia oo i le aso e faaolaina ai. A, o le vaega mulimuli i le tatou faasolo atu nai o outou manatu puu lava e faatatau i le vaega taua lenei ua tatou faaiuina ai foi le lesona e ala mai mua mai, o le mautinoaga o le tatou faaolataga, ma o le talalelei lea, po o le good news lea, o le gospel lea e tatau ona faaalu i tua e fa o le lalolagi, lea e taua i le Faaaliga o le Mataupu e 14, o le talalelei lea faavavau, faatatau i le faaolataga o le tagata. Lona uiga, o le mea e tatau ona silafia le maimoa mai le atunuu ma i tatou uma, ia e mautinoa lou faaolataga. Se aumai sau saunoaga pupuu lava lau susuga Toeaina Leaupepe, faamaea le tatou lesona. Ana i ai ia faamatalaga ia aumai i le Faaaliga lea 14 po o le 6 ma le 7. Mai ua lele le agelu i taulotoaiga o le lalolagi. O atu e le Atua ia le lana feau lea e fai, o le tau atu o le talalelei o le Malo o le Atua e faavave. O le tala lea fai mai, outou ifo i le na faia le lagi ma le lalolagi, fanua atoa ma le sami ma avatu ia te ia le viiga, aua ua oo mai le ituaso o lana faamasinoga. O le feau lea, feau lea o le faaolataga. Ma e talitonu isi kerisiano e le taua mea ia. Ae a ta tilotilo i ai i le faamatalaga lea, ifo i le Atua na faia mea uma, toe faafoi a tatou i le fuafuaga. Ioe, ifo i le Atua na fuafuaina mea uma. O le Atua lea, o lana amio ma le auala e galue ai, o lana Tulafono e 10, faafoisia tagata, ifo i le Atua lea. Tausi ana poloaiga, ia ma sauni atu mo lona toe foi mai. A tatou tilotilo i ai i faamatalaga lea i le Tusi o Faaaliga, ma o le mea lea e i ai latou e o i ai le onosai a le Au Paia ma e tausi poloaiga a le Atua ma le mau iā Iesu Keriso. Ioe, o latou e faaolaina, o latou e faia mea ia. Ae le na o se talitonuga i le mafaufau ma, ma lava le faapea ifo ua, ua ou talia Iesu pei o le mea lea e i ai le toatele o kerisiano. Ioe, ia, e i ai faamatalaga mulimuli ia matalo o le a avatu ai faamatalaga faaiu, e faapea mai Iesu ou te le iloa outou, ona e foliga mai latou te le amanaia Iesu ma lana faaolataga, latou te le fia tausia le Tulafono, ae fia o i le lagi i le latou lava auala. Ia, o le a fesoasoani atu lea i le itu lea. Faafetai. Ia, talu ai ona ua utiuti le tatou taimi, se i mai lava se vaega puupuu lava lau Susuga i le Toeaina Taavitaloa. Ia, ou te iloa pei ona tatou suesueina, e tofu lava tagata ma le ata o le Atua. Tele ituaiga talitonuga, tele ekalesia, o le mafuaaga ua ese le valivaliga o tagata o le mau foi lea lauga a Iesu, Mataio 7, 2, 1, 2, 3, e le sao atu lava i le lagi latou e fai mai a, le Alii e, le Alii e, a o latou o lo o faia le finagalo o le Atua. Ia, o tatou faia ea le finagalo o le Atua? Aua e toatele fai mai, na matou tutuli temoni ma fa malolo mai, a tala Iesu o atu ia outou o ia amio leaga, ou te le iloa outou, tou te le o faia le finagalo o le Atua. A se i saunoa mai lava Chris, aua ua manaia le mea lea ua faaiu ai le tatou lesona pei ona taua e Laupepe. O le feau a agelo totolu, o le uiga o le faaolataga, o le feau muamua lea, e toe foi tagata i le Atua. Lona uiga o le tasi la lea vaega na fio mai Iesu, o le toe faafoi ma le toe liliu tagata, le Atua lea na foafoa, toe tausi ma pei lava le mea na i ai. Se aumai sau saunoaga faaiu ae le i tapunia foi le tatou lesona foi i lenei vaega o le aso. Ko le faaiu lava le tatou lesona i le tatou amataga. A. Tatou amata mai lava i le amataga, o tatou talanoa agai i le sauniuniga lea mo le, mo le iuga. A. O tatou o i le iuga. Ua tea mai ia tatou aso o le iuga, o lea ua tatou taunuu i le iuga. A. So i le faaaliga lea e 14, e taualuga i le faaaliga e 18. O le valaau la la e i totonu o le Atua, o lona valaau alofa lava lea, o lana valaau mulimuli lava lea i le Ekalesia o lo o totoe nei i luga o le lalolagi, ae le i afio mai e faaola le tagata e faatuatua. A, o lana valaau mulimuli lava, ia outou ese mai ia te ia. A, o le tele la o tatou e aofia ai ma tatou nei i totonu o le Ekalesia Aso Fitu, a, ua tatou faitaaga. Ua tatou faitaaga mai aoaoga manino ma le malamalama o le Afioga a le Atua. Ua tatou mulimuli atu i kāiga ma aoaoga sese ua tumu ai le lalolagi, a, ma vaivai ai lo tatou faataunuuina o le finagalo o le Atua e avatu le feau mulimuli lea ma le alaga ma le leotele o ese mai ia te ia. A, le isi lea aoaoga faavae lava e manao le Alii e aveese mai tatou, o le faasese lea a le tiapolo, o lo o ia te ia se faaolataga. E leai se faaolataga o le tiapolo, e na o le oti le mea e maua ai, a o le faaolataga o lo o ia Iesu, lea e tatau ona toe afio mai, aua a le afio mai Iesu, e le toe tu lava se tagata e toatasi o lo o maliu po ua oti o lo o ia Keriso. Amen. Mo lou faafofoga mai le mamalu Samoa, i lenei foi vaega e ala i le fetufaai ma le faasoaai faatatau i lesona nei faatatau i le faaolataga i taimi o aso o le iuga. Lea ua faamanino lenei faatatau i le taua tele o le feau a agelu toatolu o le Tusi o Faaaliga mataupu 14. O le toe foi lea o le tagata, o le auala lava lea na afio ma faaalia mai le alofa. A o le tasi foi vaega o le taua o le mea lenei o le faaolataga o lo o tausia i le Faaaliga mataupu 18, o lo o valaau ai ma ka e o ese mai tagata. Lona uiga, o le tasi la lea vaega sili ona taua le Agaga Paia, ina ia tofoatumanaina e finagalo ma faamoemoe le taua o le tatou faaolataga ma faamanatu mai, ma ia mautinoa e faamanatu mai le upu moni, ia ma faamaofoailogaina i tatou i le aso e afio mai ai lo tatou Alii. Ia, o le aso e momoli atu le agaga faafetai e ala i paaga foi ma le tou maimoa mai i tulaga foi o le tatou suesueina o lenei lesona i le agaga faamaualalo lava. Ia, faamalulu atu foi pe a i ai se pati ua sala foi, se gagana ua le tautamalii i lau faafofogaaga Samoa, ia, faamalie atu i le tulaga foi o le gagana foi, ia ma saunoaga foi, taumafai lava e faia le mea sili ina ia faaoeoeai ma tatou fetufaai e ala i le faatuatua i lenei foi vaega tau o le tausaga, aemaise le taimi o le iuga, ina ia maua ai le soifua manuia ma le talitonuga e faatatau i le Atua i taimi uiga o le olaga. Faafetai atu i susuga toeaiina nei, ia, i le faasoa atu foi i le aso, o ala tatalo, ia maua foi se tasi avanoa faapenei pe a tala tusa ma le finagalo o le Atua i le vaiaso muamua, ia, e toe soosooina ai le tulaga o le tatou lesona. Ia, Leaupepe, faamolemole te valaaulia ma le faaaloalo lau susuga i le toeaina e te saunoa se tatou tatalo faamanuia ma se tatalo faamaeaina ai le tatou polokalame. Tatalo. Le Atua matou mai o luma le faaiuga lenei foi polokalame o le suesueina o lou finagalo ma faailoa atu i lo matou atunuu. O le matou tatalo, ia, matou te talosia ai le Agaga Paia ina ia faapena ona ia galue i finagalo ma faamoemoe, taulogologo, faamanatu. Ia, ma fagufagu ina ia mafai ona avea lau Afioga suesueina faapenei vaiaso taitasi e lava taoso ai le faafofoga mai o lou atunuu, tapena ma sauniunia ai i latou ma o latou aiga mo lou toe foi mai ua i faitotoa. Ia, faamagalo so matou aleu ma se sese i lau silafaga i lenei aso. Talo faapitoa mo i latou e fia maua lau faamalologa e mamai, ina ia lagomalua ou aao i o latou mafatiaga. E o lo o faanoanoa ona o le tui o le oti, ma mafanafana, ia, faamaise, ia, ma fesoasoani atu ia te latou i o latou taimi faigata. Latou o lo o faapena ona saisaitia ona o soligatulafono ma sauaga i so o se mea. Matou talo foi le Alii mo i latou uma. Ia, la matou manaoga mulimuli, talo mo le alo o lo talalelei, ina ia mana le upu folafola, tele agaga e laveaiina mo lou malo. La matou valaau lea, faamanuia Samoa, faamanuia Ekalesia Kerisiano, ia faamanuia foi i ala ma feau o le a feagai ma le atunuu i lenei aso. O Iesu. Amen. Amen.